Saib, zaum no mas laib coob tiag tiag, saib. Nej puas pom ntses mas coob tiag tiag. Coob heev, ntses mas qhuav qab tiag tiag lawm. Ib ntsis ces kuv yuav ci cov loj no na. Muaj 20 30 kis lus no, ntau tiag. Ntau tiag, vos mas vos zoo siab heev. Ntau tiag, qhuav qab tiag tiag. Leej twg xav noj ces tuaj lawm. Kuv muag ib lus 50 xwb na, cov no ntses hauv pas xuv xuv xwb tsis yog pub av ham tsis pub dab tsi lawm. Nyob tsheej xyoo ces tuaj tso noj. Cov no mas thiaj yog ntses tsis muaj kab mob cov no. Qhuav qab tiag tiag, coob tiag. Hnub no peb tuaj tso ntses noj. Zaum no tab tom tso tau dej hauv no lawm. Ib ntsis zoj saum no ces tau ntses noj na. Dej mas loj tiag tiag lawm. Dej loj tiag tiag lawm. Dej dawb paug lawm. Saib lawm, ib ntsis peb txhom tib co loj loj xwb ntag. Saib lawm, ces no yawg noj nqaij ntses nyoos nej saib na. Ib pliag tso na, kom muab txhiab kom daj zog thiab tsis muaj cuab kav noj thiab na. Tib co khua khua qab xwb, lawv cov noj ntses nyoos ces lawv muab ntsws kua txob no noj ntag. Qab tiag. Ua cas? Yog ci tshais no, peb muab tso no ces peb ntes cov loj tuaj tso lawm, coob tiag tiag lawm. Zaum no mas ntses coob tiag tiag, swb tus ua npus hauv tuaj ib ntsis mas nkag kiag hauv pas ntses mas thiaj pom dhia npij npawj, zaum no mas ntses tseem nkaus zoo xwb. Cov ntses yeej tsis loj. Luaj koj xwb twb muaj qe ntses. Ua cas ntev tus me luaj. Ncau. Noj koj tau ntses puas laib coob os? Zaum no kuv mus txhom ntses nej saib. Ntses coob tiag tiag. Nej saib, ntses coob tiag tiag. Dub vog xwb. Saib, coob tiag tiag lawm. Ntses os, peb txhom tas ces cov tuag los muaj li. Kuv khaws cov tuag. Nej saib, no yog cov ntses tuag. Ua tuag coob kawg. Saib, ntses coob tiag. Laim xib dub vog xwb. Ua tej tug loj no ci tuag, ci tuag tej rab nraub ntxoov ntxis no xwb. Coob tiag. Ua tej tug no loj tiag tiag. Coob tiag tiag. Ntses mas coob tiag tiag. Tuag dawb vog xwb pem no. Ib niam tuaj khaws tiag. Ntses mas coob tiag ntses. Coob tas yog pem hauv no. Tej tug twb siav thiab. Tej tug no tsis xav mus ciaj li ne. Coob tiag ntses. Muaj tus ntses ntawd tau liab ploog txawv tiag. Saib, zaum no mas laib coob tiag tiag, saib. Nej puas pom ntses mas coob tiag tiag. Coob heev. Ntses mas qhuav qab tiag tiag lawm. Ib ntsis ces kuv yuav ci cov loj no na. Muaj 20 30 kis lus no. Ntau tiag. Ntau tiag, vos mas vos zoo siab heev. Ntau tiag, qhuav qab tiag tiag. Leej twg xav noj ces tuaj lawm. Kuv muag ib lus 50 xwb na, cov no ntses hauv pas xuv xuv xwb tsis yog pub av ham tsis pub dab tsi lawm. Nyob tsheej xyoo ces tuaj tso noj. Cov no mas thiaj yog ntses tsis muaj kab mob cov no. Qhuav qab tiag tiag. Coob tiag.